Hello מאטעס. Hello וויגי טייערער, וואס מאכסטו? Doing alright. Let's jump right into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת חוקת. די תורה פאנגט אן זאת חוקת התורה. חוקה מיינט א געזעץ, א מצוה, עס האט נישט קיין טעם, וואס מען פארשטייט נישט, מען טוט עס אן קיין טעם. וואסערע מצוה איז דאס? איז די פרה אדומה. איז דא א שיין ווארט אנפאנג פון הייליגע מאזשיצער אין דברי ישראל. ער זאגט אז ס'שטייט אין די גמרא אז לא ניתנה תורה, די תורה איז נישט געגעבן געווארן אלא לאוכלי המן, די וואס האבן געגעסן די מן. לכאורה וואס אלע אידן האבן דאך געגעסן די מן, וואס הייסט זאגט ער די מן, אונז האבן עס גערעדט דעמאלטס ווען אין די פרשה וואס שטייט די מן, איז געווען יעדן טאג פאר יענע טאג, איין day, one day at a time. און דאס איז די תורה'דיגע וועג פון פון האבן פרנסה, פון טראכטן פון פרנסה, וואס איז דארף care האבן וואס איז היינט. דתן ואבירם האבן איבערגעלאזט אויף מארגן איז געווארן ווערעמיג. איז לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, די וואס האבן אויפגעגעסן יענע טאג די גאנצע נישט איבערגעלאזט. זאת חוקת, חוקה איז א לישנא דמזונא, ס'איז א לשון פון עסן, פון פרנסה, זאת חוקת התורה. דאס איז די תורה'דיגע וועג פון האבן פרנסה. גלייבן אז היינט איז דא, נישט טראכטן פון מארגן. איז אזוי ווי אונז האבן אנגעפאנגען אז ס'איז א חוקה, ס'איז נישט דא קיין טעם. אבער רשי, אזוי פאנגט אן די ערשטע רשי. שפעטער זאגט רשי פרה אדומה, פארוואס האט מען גענומען א קי, א רויטע קי, צו מכפר זיין, צו תשובה טוהן אויף די חטא פון די עגל. די עגל איז געווען א קינד אזוי ווי א יונגע קי, און דאס איז א מאמע, א משל אזוי ווי די טאכטער פון די דינסט ביים קעניג, די שפחה ביים קעניג, איר קינד האט אנגעשמירט, שמוציג געמאכט, קומט די מאמע און וואשט עס אפ. אזוי אויך קומט די מאמע וואס איז די פרה וואס איז די קי און ס'איז מכפר אויף די חטא העגל פון די קינד. לכאורה איז דאך דא א טעם דעמאלטס. וואס זאגט וואס זאגט רשי ס'איז א חוקה בלי טעם. ברענגט די ישמח ישראל פונעם הייליגן ווארקער א מורא'דיגע זאך. ער זאגט וואס איז געווען די חטא העגל? חטא העגל איז געווען מ'האט נישט געהאט קיין אמונה, מ'האט געדינט עבודה זרה. איז געקומען די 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 מצוה פון פרה אדומה און ס'האט נישט קיין טעם, דאס איז טאקע די תשובה, אז ס'האט נישט קיין טעם און דו טוסט עס plain מיט אמונה. זאגט ער אזוי, אז א איד דינט דעם אייבערשטן נאר ווען ער שפירט א טעם, נאר ווען ס'איז זיס, איז איז האט איז ער נישט plain בלינד קאפ אין וואנט אמונה, איך דארף דינען דעם אייבערשטן אייביג, אפילו ווען ס'איז נישט באטעמט. באטעמט. אוודאי וויל מען די ריכטיגע זאך איז זיין באטעמט, אבער א מענטש האט דאך ups און downs, יא, מען דארף אייביג. האט דוד המלך געזאגט אין תהלים, טוב טעם ודעת למדני, טוב, די גוטסקייט און די טעם פון א מצוה למדני, לערן מיך אויס, כי במצותיך האמנתי, אין דיינע מצוות טו איך מיט אמונה, האמנתי, איך טו עס anyway. So אז איך טו עס שוין anyway, דעמאלטס קען איך דיר בעטן אז איך זאל שפירן א טעם. איז נאכדעם לייגט ער צו אויך א מורא'דיגע זאך, איז אונז האמיר דאך געשמועסט אז די די פרה אדומה איז א תשובה אויף די עגל. וואס וואס איז די מצוה פון פרה אדומה? אז ווען א פארצייטנס איז געווען אזא ווי טומאה, א מענטש איז טמא געווארן פון א טויטע מענטש, האט מען געדארפט שפריצן פון די פרה אדומה אז זאל ווערן טהור. אבער די עגל איז דאך געווען א עבודה זרה, נישט געווען טמא, וואס האט דאס מיט דעם? זאגט ער אז ס'איז דא אין די תורה 613 מצוות, ס'איז צוטיילט אויף לא תעשה'ס און עשה'ס, ס'איז דא רמח עשה, 248 עשה'ס וואס מ'דארף טון, און שס"ה 365 לא תעשה'ס וואס מ'טאר נישט טון. די גוף פון א מענטש איז אויך דא, א מענטש האט 248 אברים און 365 אדערן, גידין. דאס איז קעגן דעם, אז יעדע מצוה איז א אנדערע אבר. וואס איז די, וואס איז אמונה? אויף וועלכע אבר פון די, פון די מענטש איז אמונה? די מח, אזוי ווי די מח איז די עיקר פון א מענטש, די עיקר איז אמונה, אמונה איז טראכטן, דארף מען, איז די מח דארט ווי די נשמה ליגט. קומט אויס אז ס'איז ס'איז יא געווען א שיינע א תשובה אויף די עגל וואס איז געווען עבודה זרה, ווייל זיי האבן געטראכט זאכן וואס מ'טאר נישט, צו דאס איז געווען עבודה זרה צו סתם א מענטש טראכט עפעס וואס מ'טאר נישט, וואס דארף ער תשובה טון? ער דארף האבן אמונה, איז אזוי ווי דאס איז געווען אמונה אן קיין טעם איז עס געווען א חטא העגל. און וואס מיינט אמונה? וואס הייסט א מענטש דארף טראכטן אמונה? איז דא א לשון פונעם הייליגן מגיד, ס'איז דא הנהגות פונעם מגיד וואס זאכן וואס מ'דארף טון, שרייבט ער אזוי, א מענטש דארף טראכטן אז אלעס קומט פונעם אייבערשטן, נישטא קיין כח אויסער דער אייבערשטער, אפילו א זאך וואס מ'זעט, א מענטש האט געהאט א idea, א מענטש האט געטון עפעס, א מענטש האט נישט געהאט קיין idea, א מענטש האט נישט געטון, אלעס איז פונעם אייבערשטן. אפילו די קלענסטע זאך, די גרעסטע זאך, יעדע זאך. און לייגט ער צו א מורא'דיגע קנייטש, אפילו ס'איז געשען עפעס קעגן וואס דער אייבערשטער וויל, פאר אים איז נישט קיין חילוק, ער האט אזוי געוואלט. אסאך מאל א מענטש טוט עבירה צו עפעס איז געשען עפעס וואס איז קעגן, ס'איז אויך פונעם אייבערשטן. האסט דאך געזאגט אז ס'איז דא מענטשן וואס טוען עבירות דווקא. כ'מיין, אז דער אייבערשטער מאכט עס, יא. but either way, אפילו א מענטש טוט א זאך במזיד, א מענטש האט נישט קיין כח צו טון עבירה, א מענטש, ס'איז נישטא קיין מציאות אויף די וועלט אנעם אייבערשטן. יעדעס מאל א מענטש טוט עבירה, איז, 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 מ'זאגט, ס'איז דא א מעשה, רבי נחמן ברסלבער, א איד פון רבי, וואס איז געווען א תלמיד פון רבי פנחס קאריצער איז געקומען צו אים, און און ער האט אים געזאגט, זאג מיר עפעס נאך פון דיין רעבין, פון רבי פנחס קאריצער, האט ער אים געזאגט, אז ער האט געזאגט אשמנו, מ'זאגט אונז האמיר געזינדיגט, בגדנו, ס'איז א לשון רבים, ווער נאך? איך האב אליינס געזינדיגט. מ'זאגט פארן אייבערשטן אשמנו, איז דו ביסט געווען צוזאמען מיט מיר דארט. האט האט ר' נחמן געענטפערט אז איך וועל זאגן תורה אויף די זעלבע וועג, ויגש אליו יהודה, א מענטש גייט צום אייבערשטן ער וויל תשובה טון, ויאמר זאגט ער בי אדוני, אין מיר איז דא א באשעפער, און אויב איך האב געזינדיגט איז האסטו מיר געגעבן די כוחות, אבער זאלסט נישט מיינען איך דריי מיך ארויס, איך וויל תשובה טון, ויחר אפך באדוני, זאלסט נישט זיין אויפגערעגט אזוי ווי איך נעם אוועק די שולד פון מיר, ניין פארקערט איך וויל אזוי. איך נעם די אחריות אבער. יא. איז לאמיר צוריק גיין צו אמונה. איז איז אונז האמיר דרייצן אני מאמין'ס. און און די ווערטער וואס איך האב געזאגט פון מגיד, מען לערנט אזעלכע ווערטער דארף מען עס אפטייטשן און בעיון דורכלערנען יעדע ווארט. די ערשטע אני מאמין איז אני מאמין הבורא יתברך שמו. אז הוא בורא ומנהיג לכל הבריאה, מען גלייבט אז דער אייבערשטער האט באשאפן און פירט יעדע זאך וואס איז דא אויף דער וועלט פירט ער, והוא עושה ועושה לכל המעשים, און ער טוט צו יעדע זאך, איז דער מגיד זאגט ויחשוב, מען זאל טראכטן, וואס מיינט וויאזוי קען מען ריכטיג טראכטן, זעץ זיך אראפ אויף א שטילע פלאץ, אין א רואיגע פלאץ, און מען בארואיגט זיך אז מען זאל קענען ריכטיג טראכטן. טראכטן אז וואס? טראכטן וואס איז געשען מיט מיר היינט, יעדע זאך וואס איז געשען האט דער אייבערשטער געמאכט, וואס איז געשען אויף דער וועלט, אלע נייעס איך זע, אלעס האט דער אייבערשטער געמאכט. האבן אמונה, אמונה מיינט זיצן און טראכטן ווי גרויס דער אייבערשטער און איך האב אמונה אין אים, אזוי גייט עס אריין אין א מענטש. לאמיר אריבערגיין צו די נעקסטע זאך וואס שטייט די וואכעדיגע סדרה. שטייט די וואך סדרה אז מרים די שוועסטער פון משה רבינו און אהרן הכהן איז געשטארבן, און ס'איז נישט געווען קיין וואסער, ווייל אין מדבר איז געווען א באר של מרים האט עס געהייסן, די קוואל פון מרים, ס'איז געווען א שטיין פון דעם איז ארויסגעקומען וואסער, ס'איז געווען אין איר זכות, אזוי ווי זי איז אוועק איז שוין נישט געווען קיין וואסער. האט משה רב, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו נעם די שטעקן און גיי זאג פאר די שטיין זאל ארויסגעבן וואסער, און משה רבינו האט גענומען די שטעקן און געשלאגן די שטיין, עס איז ארויסגעקומען וואסער, ער האט געזאגט פאר אידן, ווייל די אידן האבן געזאגט, עס איז געווען א specific שטיין וואס איז אייביג מיטגעגאנגען, און זיי האבן געזאגט, עס האט זיך אויסגעמישט מיט אלע אנדערע שטיינער, האבן זיי געזאגט אז אז מען זאל נעמען פון א אנדערע שטיין, האט משה רבינו זיי אנגעשריגן שמעו נא המורים, הערט צו ווידערשפעניגע, עטס מיינטס אז פון די שטיין וואס דער אייבערשטער האט נישט געהייסן וועט ארויסקומען וואסער? און דאס איז געווען א מורא'דיגע עבירה פאר משה רבינו, וואס די עבירה איז וועט מען שוין זען, אז אז ער איז באשטראפט געווארן ער גייט נישט אריינטראגן די אידן אין ארץ ישראל. איז דא פשטים איבער פשטים, צענדליגע פשטים וואס די עבירה איז געווען, צו ווייל ער האט געשלאגן, ער האט נישט גערעדט, און ווייל צו ווייל ער האט אנגעשריגן די אידן. פול מיט פשטים. איז זאגט די הייליגע קדושת לוי די בארדיטשובער אז די ביידע פשטים צו האט אז אז ער האט נישט גערעדט נאר ער האט געשלאגן, און די אנדערע פשט אז ער האט אנגעשריגן די אידן שמעו המורם איז איין פשט. ער זאגט ס'איז דא צוויי וועגן ווען א ווען א ווען מ'וויל רעדן צו אידן און זאגן רעדן צו אידן זאגן מוסר, איז דא רעדן שלעכטס, זאגן וואס מען טאר נישט טון און אנשרייען, יא אונז האבן שוין אמאל גערעדט. ווי נישט גוט מען איז. וואס מען טאר נישט טון דארף מען נישט רעדן, יעדער ווייסט. זאגן ווי נישט גוט מען איז. און נאר איז דא זאגן ווי חשוב א איד איז, ווי גרויס א איד איז, וואס געשענט ווען ער טוט עפעס, ווי ס'דרייט איבער אלע הימלען, צו זאגן די חשיבות פון אידן און אויפהייבן די אידן. זאגט ער וואס איז א חילוק במציאות אויף די וועלט ווען מען זאגט יא די מעשה משה רבינו האט געזאגט אויף די נישט ריכטיגע וועג און וואס איז געשען? ווייל אויב זאגט מען ווי גוט די אידן זענען ווי חשוב זיי זענען די גאנצע וועלט איז משועבד פאר די אידן איז די גאנצע וועלט טאקע משועבד יעדע זאך טוט וואס די אידן ווילן אבער אויב מען זאגט צו ווי שלעכט זיי זענען איז קען נישט געשען די זאך ווייל די אידן זענען זיך נישט חשוב גענוג אז די גאנצע בריאה די גאנצע זאך די גאנצע וועלט זאל זיך צושטעלן איז ווען ער שרייט צו ווען נישט וואלט ער געקענט רעדן ווייל ווייל רעד ווען שיין, קען ער ווען, דארף די שטיין ארויסגעבן וואסער פאר אידן, ווייל אלעס איז דא פאר אידן, די אידן זענען חשוב, די אידן זענען הייליג. אבער אזוי ווי געזאגט שמעון המורה, און מען געזאגט אויף די אנדערע וועג, האט האט די שטיין שוין נישט געפאלגט, ווייל די אידן זענען, האט מען געדארפט שלאגן. נאך א זייער א שיינע שמועס איבער די ענין פון וואס אונז רעד מיר יעצט פון די משה רבינו געשלאגן די שטיין איז דא אין שם משמואל פון מהר א סאכאטשאווער איז זאגט ער אזוי אז אונז האבן געזאגט אז דער אייבערשטער זאגט קח את המטה נעם די שטעקן און אבער שלאג נישט האט ער געדארפט רעדן וואס האט ער געדארפט נעמען די שטעקן און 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 נאך א פשט איז דא אז משה רבינו האט זיך טועה געווען וועלכע שטיין וויאזוי משה רבינו האט אלעס געוואוסט וואס דער אייבערשטער רעדט און וואס איז שייך האט זיך טועה געווען זאגט ער אזוי אז ס'שטייט אין די גמרא אז ווען נבוכדנצר האט אריינגעווארפן אין פייער חנניה מישאל ועזריה איז געשען א נס אז זיי זענען נישט פארברענט געווארן, שטייט אין די גמרא אזוי אז דער שר, דער מלאך אין הימל וואס נעמט קער פון ברד, פון רעגן, פון האגל, האט געזאגט לאמיך אראפגיין און כ'וועל מאכן עס זאל האגלען, עס זאל רעגענען און עס וועט זיך אויסלעשן די פייער, האט אים גבריאל געזאגט דאס איז נישט קיין גרויסע זאך, יעדער ווייסט אז וואסער לעשט אויס פייער, איך בין די שר פון פייער אליינס, איך גיי מאכן א גרעסערע נס, איך וועל מאכן אז אינעווייניג זאל זיין קאלט און דרויסן זאל בלייבן א פייער וואס איז הייס, און אז זיי זענען אינעווייניג זאלן זיי נישט פארברענט ווערן. איז וואס א חילוק בעצם פון דעם מיט דעם? זאגט ער אזוי, אז גלייבן אין א זאך וואס איז חוץ לדרך הטבע איז גרינגער, ס'איז ווייל זעסט דאך קלאר אז דער אייבערשטער האט געמאכט א נס חוץ לדרך הטבע, שטייט אפילו וידעו מצרים כי אני ה' אז די מצרים האבן אויך געגלייבט, זיי האבן געזען אזעלכע ניסים פון די צמח, זיי האבן געגלייבט. וואס א איד דארף האבן אמונה איז, ס'איז נישט דא קיין טבע. דער אייבערשטער האט כדי צו באשאפן די וועלט האט ער אויסגעשטעלט מציאות'ער, ס'קוקט אויס ס'איז דא פייער וואס פארברענט, ס'קוקט אויס ס'איז דא וואסער וואס לעשט עס אויס, יעדע זאך קוקט אויס ווי א עקסטערע מציאות און ס'טוט עפעס, דאס איז די באהאלטנקייט פונעם אייבערשטן. ס'איז דא א לשון פון ר' נתן מברסלב אין ליקוטי תפילות, אז מען בעט דעם אייבערשטן זאל נתגלה ווערן אויף די וועלט, זאל אויפגעדעקט ווערן אז ס'איז נישט דא קיין שום טבע, נאר יעדע זאך ווערט געפירט פון דיין רצון. מילא דאס האט, אויב די שר פון וואסער קומט אראפ, איז עס נאך אלץ באהאלטן אין די טבע אז אז ס'איז דא. ס'מאכט sense. יא. אבער דאס אז פייער ווערט קאלט איז די אייבישטער אליינס. זעסטו אפענערהייט אז ס'איז דער אייבישטער, ווייל זעסט דאך דער אייבישטער בעל הבית אויף פייער, נישט אז ס'איז דא אזא זאך אז פייער פארברענט, ניין, ווען דער אייבישטער וויל פארברענט עס, ווען נישט ווערט עס קאלט. ווערט קאלט די פייער, ס'איז נישט פארברענט. יעצט זאגט ער וועגן די שטיין. שטיין האט געהאט צוויי ניסים. איינס איז געווען א רוחניות'דיגע נס אז ס'איז ארויסגעקומען וואסער פון א שטיין. די אנדערע איז געווען מער א גשמיות'דיגע נס, ווייל וואסער איז עכט דא אין דער ערד, יא, איז דא קוועלער, מ'דארף עס נאר אויפגראבן, ס'קומט ארויס. איז דאס אז די physical part פון די שטיין זאל נישט block ן די וואסער, זאל קענען ארויסקומען פון א שטיין, איז נאך א נס. איז איז זאגט ער אז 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 מרים איז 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 אוועק, איז איז האט זיך אויפגעהערט די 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 וואסער, ס'איז מער נישט געווען קיין וואסער. וואס איז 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 די חלק פון די חלק, די רוחניות'דיגע חלק, איז איז אוועק. ס'איז מער נישט געווען אזא מציאות אז א שטיין זאל געבן וואסער. אבער די אנדערע חלק, ס'איז מער א א טבע'דיגע זאך אז אז א שטיין זאל קענען ארויסגעבן וואסער, איז נישט אוועקגעגאנגען. יעצט אויב די אידן וואלטן געגלייבט מיט אמונה אז ס'איז נישט דא קיין טבע און יעדע זאך איז נאר וויאזוי דער אייבערשטער מאכט עס, מילא וואלט גענוג געווען צו רעדן. רעדן איז מער א רוחניות'דיגע זאך און שלאגן איז א physical זאך. פארוואס? ווייל מ'האט גערעדט און די אידן גלייבן. מילא די ערשטע זאך איז דאך נאך דא אזא מין נייע מציאות אז שטיין געבט ארויס וואסער איז געבליבן די נס, און די צווייטע נס גלייבסט דאך אז אלעס איז איבערגעגעבן פון אייבערשטן, נישט דא א זאך וואס block ט, ס'נישט דא אז א שטיין קען נישט ארויסגעבן וואסער ווייל ס'איז נאר ווייל די טבע איז אזוי, און די טבע איז דאך די ס'איז דאך נישט דא קיין טבע, מילא איז דאס וואלט געווען גענוג אז ער רעדט. אבער און באמת ברענגט ער ארויס אז דאס גייט זיין ווען משיח גייט קומען. משיח גייט קומען גייט זיין וידע כל פועל כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, יעדע זאך גייט מען וויסן און זען אז ס'קומט פונעם אייבערשטן, ויבין כל יצור יעדע באשעפעניש, ס'גייט נישט זיין מער אויף אזא באהאלטענע וועג פון טבע. ס'גייט אויסקוקן נערמאל. יא, ס'גייט naturally זיין די אייבערשטער. איך זאג, יעצט קוקט זאכן אויס זייער נערמאל, so ס'מאכט sense. ס'מאכט sense. דעמאלטס וועט מען זעהן אז ס'מאכט נישט קיין sense די זעלבע זאך ווי. exactly. ווייל אונז זעמיר צוגעוואוינט שוין אז ס'דא א סיסטעם אזוי קומט עס. איז דעמאלטס דעמאלטס וועט מען זעהן זעהן אלוקות, זעהן דער אייבערשטער אין יעדע זאך. זעהן די הענט. יא. איז איז די אידן זענען זענען נישט געווען ביי די משה רבינו געזען די אידן זענען נישט ביי די מדריגה פון אמונה ווייל זיי האבן געזאגט אזוי ווי פריער אז די שטיין האט זיך אויסגעמישט געפענט די שטיין איז אויב האסטו אמונה נישט קיין חילוק וועלכע שטיין האסט דאך אמונה איז דארף נישט דארף איך נישט צוקומען צו די אלטע שטיין וואס איז געווען אין מדבר און אז די אידן האבן נישט אמונה האט ער זיי אנגעשריגן. איז ער אנגעשריגן איז ער געווארן אין כעס האט ער דאס האט ער זיך טועה געווען דעמאלטס האט ער שוין נישט דערקענט האט ער שוין נישט דערקענט וועלכע שטיין פון די אלטע שטיין וואלט ער נאך געהאלפן רעדן ווייל ס'איז נאר איין אבער נעמען א אנדער שטיין האט ער געדארפט שלאגן איז שוין דאס איז עס די עולם זאל זיך וואס מען נעמט ארויס איז אז מען דארף האבן אמונה און גלייבן אינעם אייבערשטן און מען דארף אוועקגעבן צייט פאר דעם מען דארף אוועקגעבן מחשבה פאר דעם מען דארף עס טוהן מיט א שמועס, זיך אראפזעצן, טראכטן אז אלעס פירט דער אייבערשטער. מאטעס, thank you, see you in the next one, peace.